Hello, everybody. I'm so happy to be with you for this conference, Sounds of Heaven. I just tell you in English, hello, so good to be with you. Mais je ne continuerai pas en anglais parce que mon anglais ne me le permet pas. Je suis en tous les cas très contente de pouvoir être avec vous pour ces quelques minutes. Et j'aimerais saluer Trevor, Sharon et tous ceux qui sont là aussi dans cette conférence avec Chuck Pierce, Alain Caron. Merci beaucoup pour tout ce que vous pouvez nous apporter parce que nous aussi, nous sommes bénis par votre ministère. En quelques minutes, juste pour vous dire que dans mon esprit, cette saison, il me semble qu'il se passe au ciel des choses impressionnantes et que moi, j'entends des sons du bruit de la forge et du bruit du marteau dans la forge où Dieu semble, en tous les cas, me dire à moi-même, c'est le temps, il faut se lever pour proclamer la parole de Dieu et se lever dans la foi, une foi dans un nouveau niveau. Et cette foi, on l'aura parce qu'on est tous ensemble unis dans cette, on va dire, ce domaine spirituel. C'est quelque chose qui fait convergence et qui va amener de la puissance pour les jours qui viennent. Et je crois pouvoir dire que nous allons y arriver ensemble. La parole que je ressens de dire, c'est ensemble avec les amis anglophones, mais aussi les amis germanophones. Il y a quelque chose en Europe qui se lève et qui, pour un reste, va permettre au Seigneur de faire cette percée dont il a besoin pour cette saison. J'entends des sons de création, des sons d'innovation. J'entends des choses qui n'existent pas, qui vont venir à la vie parce que nous allons ensemble pouvoir entendre et proclamer ces paroles. Et j'aimerais dire à la famille Revival Fires, il y a quelque chose qui me semble être du domaine de la naissance. Il me semble que le mot anglais, c'est a womb. Il y a un lieu, une matrice pour l'Europe où quelque chose, vous êtes aussi une forge, une vie de la forge, et il y a quelque chose qui est en train d'être forgé, quelque chose qui n'existe pas, mais qui va venir à la vie au travers de la convergence des nations. Et si les États-Unis sont là aussi dans cette conférence, c'est parce que nous avons besoin qu'ils soient là. Et cette naissance, il me semble qu'elle vient maintenant. Il y a des sons, des gémissements d'accouchement, il y a des contractions intérieures, spirituelles, et moi je peux entendre qu'il y a quelque chose qui vient à la vie. Je voudrais juste vous dire que j'aurais vraiment aimé être avec vous, mais je souhaite que tout ce que vous allez déclarer, nous puissions aussi nous le recevoir. Et je voudrais vraiment prier pour cette conférence, que ce soit un temps plus que d'être une percée seulement, mais quelque chose qui va pousser et bouger les lignes. Et je prie que vous puissiez bouger les lignes pour l'Europe, bouger les lignes pour ce que le royaume de Dieu fait en ce moment et que nous puissions tous vivre cet élargissement intérieur au niveau de la foi et au niveau de ce que la volonté de Dieu commence vraiment à venir maintenant sur la terre au travers de vous. Merci beaucoup pour tout ce que vous êtes. Je vous bénis tous et je souhaite vraiment une belle conférence à chacun.